awen met hopi contento por lagatur hende waku hungateka ta bezig a trobe hungateka tur ora ta bezig ku differente proyecto nan nos ta waku talentenontwikkeling ta hopi importante esaki tambe ta actividad pa ontwikkel differente talenten aan den mucha pa sobra bo muterik combo ta huza bodede combo ta huza bo kurpa ta hopi importante en to door die hunga door die ta bezig ku otro mucha nang esaki ta de worden desarrollar mashabung banda natuurlijk die activiteit nang hungateka ta hopi konosi door die uitleen acties nang dus nang ta alleen uit differente kosman pa hunga pa mucha nang ipa adulto pa sobra interactie entre mucha y joven ta hopi importante y adulto nang ta dirigir sei ave nos tem knutselactividad dus nos daarbij tra differente cos nang pa passen nos tra differente cos nang kunos mang nang ta bezig ku material nang differente turisaki nang ta hopi bong pa nang desarrollo pa sobre nang ta sinti e differencia entre papel entre tela entre karton of entre plastic en to compa deal ku ese compa bij compa begeleid esaki nos ting tres diferente voluntario nang kuta hasi ese kunang ta hasi esaki pa ayas kaba no ta algo kunang gisa pensando komisa hasi nang ting professionalidad ding esaki kaba anto asina nos ta bring over na adulto nang pasora akinang buta wak tambe ku nota solamente mucho nang te no nos ta sia adulto nang compa hunga compa compartir compa laga mucha nang sia differente mangnang di obra. Que horas saque comisa y cuánto mucha participar en saque? Nós temos grupo de 10 mucha que participa. Esse nós está assim ora bota vaca hungateca, bota vaca nós não trabalha para quantidade, nós trabalha para qualidade. Nós quer para mucha nang hanya op één ajudança nang ta hanya begeleiding ku mister. Então PC nós não quer grupo grande nang, nós quer qualidade de kleine groep, para assim também por ter tempo para trazer oogcontact, participar sinha etata si mamas nang diferente na kos nang kunosta sinha mucha nang pa sobra nos no quer pa nang jis hasi bia esaki bia nos quer pa nang hanya animo nang ta hanya amor pa si saki mas bia atrás de outro dus nos ta duna kennis aki over na etata si mamas ku tambe ta presente den ture proyecto nang di hungateca. Na final batin persona na magradeci pa ayudar sa saki possible? Natuurlijk nos voluntários nang nos ta hopi contento ku na hungateca nos ting voluntário assina anima assina ku coração assina grande ku nang ta duna nang tempo nang banda pa assina mucho nang aki e adulto nang ta sinha algo ribe momento aki nos ting tres voluntário nang di nos ku ta duna curso momento aki. E natuurlijk, non lubida YMCA, aceita nos locatie, nos locatie ta na YMCA San Nicolas, nos ta abri ayanang riba woensdag e riba zaterdag met sosku ave, nos speelmiddag, hoe moet je nang porbing i hunga, i via ecos nang di hunga, e bana di ese ora bota let di hungateca, aceita solamente 5 florin pa fulung aya, dus bota let pa 5 florin pa fulung aya, anto por participar den ture differente projecten aan en daarmee participeren in speelmiddag, speelochtend die hungateca.